ubwo intambara ikomeje hagati ya leta ya Kongo n'inyeshyamba za M23 kuva ejo gusa biravuga yuko M23 imaze gufata hafi uduce 13 ni mu ntara y'amajyaruguru ya Kivu muri teritwari ya Rucuru. Nyuma ya Nyanzare kurwa mu maboko y'inyeshyamba biravuga yuko Kigugu yafashwe, Kirima, Somikivu, Kibirizi, Garanda, Kasharira, Kibingu, Kabanda, Rushebero, Katoro, Kihondo ndetse na Mutanda. Iyi migi yose ikaba imaze kugwa mu maboko y'inyeshyamba za M23 mu minsi itarenga amasaha 48. Umuntu agashobora kwibaza icyo Sadeke yaba irimo gukora muri Kongo mu gihe irimo gusubira inyuma ihungana n'ingabo za Kongo, abazarendo, abarundi ndetse na FDLR. Reka tujye muri Kivu y'Amajyepfo, havuga yuko intambara zabaye kuva ku wa gatatu mu duce twa Ndondo, Rurambo, Kajembwe n'ahandi. Hatewe n'ingabo za leta ya Kongo ziri kumwe n'imbonerakure kuva i Bujumbura. Igisirikare cy'u Burundi cyari gihari ariko gusa ngo ntibyabahiriye nk'uko abenshi babifiriyemo ndetse n'abandi bagafatwa mpiri. Tubibutse yuko nanone muri Kongo iyi ntambara irimo kwibasira cyane abantu bo mu bwoko bw'abatutsi bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Uwahoze ari guverineri nawe w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru akavuga yuko yaje gushigwa mu mvuto ndetse na bagenzi be bane. Aba bakaba baregwa yuko bahamagariye leta kuganira na M23. Mu Rwanda, Perezida Paul Kagame yongeye kwizerwa n'ishyaka rya FPR kugira ngo azabashe kuriserukira mu matora y'umukuru w'igihugu yimirije mu kwezi kwa karindwi. Turi muri Cote d'Ivoire naho biravuga yuko nanone wahoze ari Perezida Laurent Gbagbo yongeye nawe kwizerwa n'ishyaka ryiwe rya PPAC kugira ngo yongere nawe kuzariserukira mu matora y'umukuru w'igihugu azamuri 2025. Murakoze cyane gukurikira TVS, naho ubutaha mukomeze mudukorere subscribe kugira ngo tubane amakuru yacu ya buri munsi.